Angku Datuk Jindo Sayung kabaki angku salam ya dibuat. Yo Sungguh pun iyo kabaki angku dipunkan sambah jo panitaan mako sarapik nila angku kaulu kita nan gadang bahasa batuah nan cadiak nan tahu pandai. Cadiak lai buliah kaba guru tahu lai buliah kaba tanyo. Tiang adai sandi haluan payung panji marawa rasa nyawa nagari adai kato. Ujung adai pangka balabe hulu ayah himpunan buluah pusik jalo tali taruntun tampu ameh tangkai suaso bungonyo intan jopudi mangkuto di dalam alam. Duduk jo baring jo balabe tagak jo adai jo pusako undang maluki pamenanyo. Sungguh pun iyo nan sado itu mako sarapiknya lah dun sanak jo sudaro ipa jo bisan adik jo kako nan hadir di ate rumah nangko. Indak dibilang dia tok anyo nan bagala pabilang patok panusun pamuliakan sambah. Salam sayo salam balirik salam jemalah niniak mama dipalirikan di hadapan angku pangulu kita nan gadang bahasa batua. Sambah menyembah kepada Allah ujung salam kabaki angku. Yo Artinya salam nan kaditibuan maduk kabaki angku nan kata ulah tumbuh di pekerjaan wakatu iko kini tak pakai jalan nan duo. Pertama nan lazim janyo sarak, kedua nan kawi janyo adai. Konyo nan lazim janyo sarak utang bapak kepada anak, utang paralu di musajid, di muko imam jo khatib badiri saksi jo wali. Dibacakan fardu ain itu nan lazim janyo sarak. Konyo dan kawi janyo adai tadiri di korang kampung di atas rumah tangga di muko ni niat mama. Satu kedua makonyo jadi di adai pasandi sarak pasandi kita ubah. Adai nan baluki sarak nan bapasa undang nan balimbago. Di dalam adai nan nanam ampe pulau baginya. Pertama adai nan kadipakai, kedua cupak nan kadisi, ketiga limbago nan kadituan. Kampe jalan pasar nan diturik, labuah nan golong nan ditampuah. Suri tarantang nan batanun ayat taganang nan basawa. Adapun adai nan nanam perkara pertama cupak usali, kedua cupak buatan, ketiga kato pusako, keempat kato mupakai, kelima kato dahulu batapati, keenam kato kemudian kato bacari. Itulah adai nan sabana adai nan indak lapuak dia hujan nan indak lakang dia panen. Dibubui indaknya layua diasak indaknya mati di dalam adai di korang kapuang. Bakorong bakampung balabuah batapian bajiret babalai-balai ba anak kamanakan. Adapun anak kamanakan tabagi dua, pertama anak Islam si laki-laki, kedua anak Islam si perempuan. Pertama anak Islam si laki-laki saja dirahim mundokan dua maniai ibu jo bapaknya. Kalau dapat anak dua orang, ada seorang laki-laki bahutang ibu jo bapaknya. Hutang nan nampak pakaro dua sunai dua paralun tiga wajah di kanduangnya. Dikaji sunai nan kadua bakikah basunai rasu wajah nan tiga pakaro. Pertama menjadi imam, kedua menjadi khatib, ketiga menjadi pangulu nan nampak sudah datang. Tiba dia nak si perempuan ialah demikian pula. Sajak ketek dibawa kaya, dibawa mandi, dibawa pulang, diajak makan, dibari barang begitu. Bagombak, bagalang kaki, baganto, bagirian-girian. Sumerak kampuang jo alaman limpape rumah nang gadang pauni rumah jo tanggo pamenan ibu jo bapaknya. Di tiwi-tiwi hari bulan umur nan 2 balai bulan kadang nan 2 balai tahun kinilah 22 tahun. Balai abi dua kasuran tiah bala buah tantang kasih junjuang. Luluak tarantang tak babaniah gading gadang alun bajunjuang. Maka dicarilah junjuangan suaminya. La dapat junjungan suaminya balai kata luak Cino bala buah tantang mandai liang. Tumpuan subang kata lingo jodohan canggai kekali tiang. Kalau diuji samo merah, kalau ditahia samo barik, kalau dibulang samo kanan. Dicancang-cancang si tako, dicancang di dalam padi. Surang adai surang pusako mak bulan jo matahari. Di dalam bulanan 2 balai di tahun 2025 dia tuang harajat dia takawi dibuka aku piko 5 dibilang galah nan salapan. Di dalam hari nan 7 di hari bayi aku piko elok di malam nan samalam nangko. Lan nanya marah pulai ke ate rumah gadang nangko. Duduk di lapiak nan sahalai basanda di kasur gadang. Kok lubuak alah bapancang kok padang alah marajo. Limbak sabaliak dari itu pihak didiri marah pulai kok umur baru setahun jaguang kok darah baru setampuak pinang. Tinggi tabau di ruih gadang tabau di dagiang. Kok tabau kan manjau kanak-kanak kok sase hendak disapung tadorong hendak disintak sipi hendak di katangahan.
Kota suo salah satunya walau di labuh, di tapian, walau di pasar, di nangrami lagi hinggo iko kate. Sekian salam nang katangah, diharap bunyi nak kembali ko lah mana di tibuan kabakian ko. Sampai ko. Bilang lah ko. Kabakian ko yo. Awal mulur yang disabut semua menyerah kepada Allah, semua mengikuti kata Rasul, lain maaf dipinta jawabana. Yo. Sepanjang panitaan nangku nang katangah di lingkuang bari coba labih di kanduang adai di pusako lah di dalam cupak di rantang. Tapi samantang pun baik itu cukup disayo date sanda alainyo ukuran cukui bilangan sampai yo malah datang gayung takkan asambui tibo kato tadi dijawab. Namun ba atau lain kini nak dianjak-anjak bak manuga diganju suri bak batanam kabuki nak dapat angin kalurang nak dapat air pulang maklum bagi aku. Yo lah sampai ko. Bilang lah kabaki aku jo. Yo. Iku koto keperlu koto baik tujuh orang sawikan dia tok langit jo bicara bumi nan indah katirisan. Karena Allah kata mau pakai jo mudik nan manis jo hati nan suci lai maaf dipinta jo mana aku di dalam. Artinya nama jadi mana pulau dia aku dia teh duduk nama rokok dia teh tagak nama pusu jiko dia aku dia teh sanda alaina datang gayung tak nak sambut tibo kato tadi dijawab. Tapi samantang pun baik tu dek tanjung jorok bajorok dek taluak liku baliku dek jalan simpang pasapiah dek duduk bani basusun. Lain nak aku ambil duduk bayo dia lah kata jo mau pakai supaya menanti malah sayo mana betu. Sabananya bu. Sepanjang buah kebenaran aku nantun nyato lalu rih bak dibanang bantu dimakan siku-siku. Kurang dak ada kapan puak sentiang dak ada kapan bilai bananya dibawa lalu. Lalunya di kajian sado itu dalam tarantang kabaturui cepat tetagak kabaisi limbago tercakah ka dituang insyaallah saya nanti ko lah sampai bilang Allah ko. Pakai aku. Yo. Uji andai buah rundiangan papalun paham nan alui lilian naka jebudi. Alua jo patui maaf dipinta jo benar. Yo. Aratinya nan jadi bana pulau diangku di nan wakatu itu kini kumbang balega di bunga kambang anjong bajoa di angin timur kamanarang aluran garis kamanimbang aluran katu kabasuri tolada banang bayangnya adek nan badiri sawajah sampan cupan dayung rancak dibari kandak sayu sipai manati malahanku bana sabananya bo sepanjang kawanaran nangku nang katangah di lingkuang bari coba labih di kanduang adek di pusako lari dalam coba dirantang. Lalu rundiang nan sadu itu nan dituntui laye dipandang nyato ialah rundiangku nan sepatah nantun. Baju kok diangku kandak boleh pinta balaku. Nak lain dia te kandak boleh pinta balaku di ilian pemuayat dan yang pemenang sipai mananti melaku. Allah saya nanti selaluan ya. Yo. Aku Datuk Kido Serajo. Yo aku. Pakai aku rundiang itu buat. Laluan tu. Tantangan sambah jepanitaan teratik jemu majlis menyembah kepada Allah berselawat kepada Nabi lain maaf dipinta jobana jalan yo aratinya bana kali tibuan di nan wakatu iko kini karano lang manajun panitaan dari sikajiale aduk kak kitu silang nambah bangka jom malah karajo nambah pokok balang bunyi panitaan baliau nantun lata serak umpama bintang tabayang umpama wulan telata ate kato pusako gayuang mengandaki sabui di bago kato mengandaki jawab aluran di gayuang nang kamanyambui isinya kato nang kamanjawab ikolah rundia pulang kabakianku alah sampai dah tu bilanglah yo kabakianku jo yo bati buah nagari gadang 10 anak kutonyo ganggaman luha tanah data masalah bo membincang sasik mau buang kato-kato minta dia kanambana jumului maneh hati na suci lai maaf diminta jabana aku berjalan yo rupanya nama jadi bana pulau diangku dan tuang buruh dulu menyawik gagal di lautan turunlah hujan dari langit basahlah bumi kasadonyo takkanang aye di daratan tanang nalun bailiran muaro nalun pasudahi baad tanang nang kamailiran di muaro nang kamu nyudahi pulang maklum bagi hambo banawe sabananya ko sepanjang buah kawanaran angku nang katangah lah di lingkuang bari jebalabeh kanduang adai di pusako lah di dalam cepak je kantang. Lalunya di kajian sadu itu dia teh hetang cukui bilang sampai tibo gayung takana sambuit tibo kato tadi dijawab. Tapi samantang pun ba itu diganjui suri bak batanam dianja-anja bak manuga. Kabuki nak didaki kelurah nak dituruni menjapui bijo dan sabuah. Bijo ditanam musim kini patui di siang kita sisik kok lai babungo je babuah. Bungo nak semua dipasun tiang buah nak semua kita makan pulang maklum bagian. Lah sampai ko bilanglah tu aku yo tu takile bagai cara min tabayang bagai pidoman berdiri mungkin je patut lain maaf dipinta je mana aku di dalam tu
Aratinya nan jadi bana pulau diangku di nan wakatu ikut ini takile bagai cara men tabayang bagai pedoman berdiri mungkin jopatui buat ukuran tabayang bari coba labek sepakai dia nanampe angin sunyi garakan tanang mengulang pucuk nama Julai dek niri ni tiap taganang nyato talago babulaan kok jaguang bukan satu kuah kok padi bukan satakai pipik jowono bukan sai kuah nak nyo samandong sama tabang pulang maklum pakai sayo bana itu sawananya tu sepanjang kebenaran nang kunang ke tengah di lingkuang baring coba labih di kanduang ada yang pusako lah di dalam coba jengata lalu nyurunnya nan sada itu tabayang puncak langgapuri di balik talang nambah sore talang paridu nanya orang tajun sarasa date gunung mabutiah tabayang tampak jauh jatuh di lubuk nambah pesong biar lamu baputa dalam taluk asa mandang kamuaru lamu jelabek saya nanti pulang maklum bagi aku Allah sampai dan ku bilang Allah yo bagi aku yo dibalah batum tiga balah sumbiang meliwang tiga jari dianjung sembah di lidah barang nenggawa diampuni sembah menyembah kepada Allah jemului manih hati suci lai maaf diminta jabana yo banang rupanya nama jadi bana pulau diangku lah upamu orang balai merata pija dari timur lacewang kalangi tinggi taluk lah nampak tabayang pulau lahnya tu kelihatan ba ada nang kini nangko kalau lahnya ke balai sedang rancak kutikonya bana we tunggu sawananya ku sepanjang buah kebenaran nangku nangkat tangahnya tu lah lurih ba di banang bentuk dimakan siku-siku kurang tak ada kapan kuat senteng tak ada kapan bilai bananya dibawa lalunya dikaji nasada itu ibarat bunga ditangkainya putih Allah mengandung buah Allah mengandung isinya kandak Allah babari pinta Allah palakuan dia teh kandak Allah boleh pinta Allah palaku lain dilian umpama air dia nian umpama banang spek menanti malanku insyaallah saya nanti ambo laluan tu yo angku Datuk Jindo sayo ku kawakanku salam di kembalian yo Sairiang balang je barabah balang lalu barabah mandi sairiang salam je sambah lalu salam kembali menyembah kepada Allah kembali salam kepada yo artinya salam nan kembalian kepakianku sepihak parundiang kita tadi panek bakeh waranti patang bakeh malam mah sewajah duduk berjalan bayu tagak bakato bamulah ba jika dianggo duduk berjalan lau payuan tagak bakato lau pemulahan di dalam nantun ledapik bulik nan sagiliang pipih nan selicak isinya bulik nan sagiliang pipih nan selicak tumpak menyelian gayung kabalabek kato kapangkanya rancak diangku terabiknya jumu pakai bosamoi lah sampai ko bilanglah bagi aku yo tu tantangan sembah kepanitahan tarati jo majlis menyembah kepada Allah berselawat kepada Nabi lai maaf tidak di mana aku di jalan tu aratinya dan jadi bana pulau diangku aduk ke badan diri saya di nan wakatu ikut kini sapihak parundiang kita tadi panik menjadi parantian patang menjadi pemalaman sawajah duduk bayu tagak wakatu nambah mola di dalam nantun lah dapik bulik dan sagiliang aluran pipian dan salicak bulik air kapang buluh bulik kato kamu pakai tantangan menyerang gayung kabalabik mengulang kato kapang kanyo rancak di sayo terabiknya jumu pakai aku samui bana itu sabananya ku sepanjang kebenaran nang kunang ke tengah di lingkuang bari coba labih di kanduang adek di pusako lah di dalam coba dibantah lalu nyorong dia nan sado itu disuring gayung kabalabik di pulang kato kapang kanyo basamui itu seolah disamui dia beliau nama sama saya laluan ku sarancaknya aku Datuk Nokuto yo sayo ku kabakian kurung yang dikembalian yo ku cuba panuang gantang balanjuang jatuh di alam tiga luhak pusako di Minangkabau yo salam sambah di anjuang lila jo maaf di pawannya buku aja jago kok terlampau tapi semantang pun baik itu karena Allah ketemu pakai jo mulik mani hati nan suci maaf dipinta jo bana aku di jalan yo artinya ada rundiang kadi kembalian di nan wakatu ikut ini sapihak parundiang kita tadi panik menjadi parantian patang menjadi pemalaman sawajah duduk bayu tagak bakato nambah mola di dalam nantun lah dapik bulik dan sagiliang aluran pipiah dan salicak bulik air kapang buluh bulik kato kamu pakai tantangan menyerang gayung kabalabik mengulang kato kapang kayu tertumpah juga ke diri sayo bahaja ko di sayo bariklah mungkin kadi piku ringalah mungkin kadi jinjang tapi semantang pun baik itu sebelum balik kadi piku ringan kadi jinjang joko disimak buah panitan aku nak tengah lah jauh rantaunya umpama orang mengalih tinggi pasanya umpama orang mengaji
Namun waktu lain kini rantau nan Jawa ko indak tajalang pasanan tinggi ko indak tadaki iko nak dibari suku jurida pulang maklum pakai aku. Iyo lah sampai ko. Malah Ka pakai aku yo. yo Hulu yang tuang limpo baku ruang lupu ati tapian manto suntiang pamenan budokan duang mangkuto alam kalau baco. Kano Allah kata mau pakai jo mulik nan mani juati nan suci lai maaf dipinta jo kana aku di yo dalam. banang. Artinya nama jadi mana pulau diangku dia te duduk nama rokok dia te tagak nama pusu sepihak perunian kita tadi panik jadi parantian petang jadi pemalaman. Baji kok diangku sawajah duduk bajalan bayo tagak bakato mola. Duduk bajalan lah bapa yuan tagak bakato lah bangolahan. Di dalam nantun lah dapet bulik dan sagi diang pipian dan salija. Bulik lah buliah digolongkan pipian lah buliah dilayangkan. Aluran menyuri anggayong kabalabi kato kapangkanyo diang kuju tarabinyo. Baji kok diang ku kari tasisi pada pinggang padang tasada pada bau baban tatipo di kapalo bari nang tak dapet dilaan. Tapi samantang pun baik itu sebelum disurui anggayong kabalabi kato kapangkanyo dikaji malang jumujua. Baji kok dia te kamujuran. Lai bapucua aka budi lai manjulai kiro-kiro. Lai sabanyak gayuang nanta sambui lai sabanyak kato nanta jawab. Baji kok dia teh kemalangan. Ko indak bapucua aka budi, ko indak manjulai kiro-kiro. Ko indak sabanyak gayuang nanta sambui, ko indak sabanyak kato nanta jawab. Artinya kok tak suwo panjang bunyi panitan sayo singkit diang ku kajawabnya iko nak dibari suku jorila mana betul. Sawananya ko. Sepanjang buah kebenaran angku nantun lah di lingkuang bari hijau balabih lah di kanduang adai di pusako lah di dalam cepat je kata. Lalunya dikaji nan sado itu tantangan panjang je singkit biarpun lah biar je kurang. Panjang dia biar ke ukuran singkit dia biar ke balabih nak semua kita pakai keduanya ikolah benar tiba. Lah sampai ko. Bilanglah kabak yang ku yo. Yo. Takilik bagai caramin tabayang bagai pidoman berdiri mungkin je patut sepakai ye nanampik lai maaf dipita je mana ku di dalam. Artinya nan jadi bana pulau diangku di nan wakatu ikut ini. Ataro kita juangku kabalatiak di ujung kuku kabamain di ujung karis kababile di masuk padang. Limbago gayung basambik pusako kato bajawo. Tantangan panjang je sikit daripada lebih kurang lah dibari suko jorida pulang mandong pakai sayo bana itu. Sabananya po. Sepanjang kebenaran nangku nang katangah di lingkuang bari coba labeh di kanduang adai di pusako lah di dalam cepat dirantang. Lalu nyuruh yang sado itu nan dituntui laye dipandang nyato ialah hundiangku dan sepatah nantun. Baju kok diangku kandak buliah pintak balaku. Nah lai date kandak buliah pintak balaku basujo nambah pitua. Pasal jalan de baturit apa kaji dek baulang. Diulang sado nan dapet disabui sado nan takana lai kabake yang kujurun yang dikubagi. Sungguh pun iyo kabake aku mangko sadapetnyo aku pangulu nang gadang basa batua nan cadiak nan tahu pandai. Cadiak lai buliah kaba guru pandai lai buliah kaba raja tau lai buliah kaba tanyo. Tiang adai sandi aluan payong panji dua nan tigo. Tali adai batang limbago tampu alui takai pusako. Ulu ayah impunang buluh ayah janiah tapian suci minuman kito di nagari. Ukun adie katonya bana mamaci taraju nambagato mabaga muka nang piawai. Kapai tampe rang batanyo kapulang tampe rang mangadu. Mengadukan pari nan tahapa sarato rajau nan tabubui. Bari balabeh nalah cukwe jimek dusana dusudaru karib bayak ipabisan ali saisi rumah nangko. Nanda tabilang jotaratuk hanyo nambagala pamilang patuk panyusun pemuliakan sabah. Salam sayo salam baliri dipalirikan di hadapan aku pengulung nang gadang basa batua. Sambah titah dipulangkan kepada Allah kembali salam kepada aku. Yo. Artinya salam kira kembalian di nan wakatu ikut ini. Duduk di ayun kira-kira tagak di ganju apa langkahan. Duduk di pintu goyang gunung tagak di awan dengan babilai. Barang bui angin timua jati takatua putih sailan takatua talalu-lalu. Lalu datih batu rajo di bawah ke tepian pantai. Dalam lalu datanglah mimpi datang kiramai nambah tanyo. Manakau putih sailan menangkau balayalah karena katana Aceh kabake rajo parampuan. Pintalah badang nan sailak kadi anian samui iduit kadi pakai selama masuk. Ko kuliah puluh nan sado itu. Mangkau balaya karena katana Makkah kabake tuan tuaji kurang kiramai iduit-iduit. Tanyokan sah jo batas yang halal jo haram. Ko kuliah puluh nan sado itu. Mangko balaya keluar kami nang kabau karena kalantai batu, kalawit babungo karang karimbo babungo kayu.
Balainya jo lapik pandak merenjang ke ujung Arab, lalu ka gaduit ka Patani ka Maloko ke kunci basi. Mencaliak peti sailat ialah di dalam mimpi, tampala gunung pojok memojok, tampala pulau menyaram-menyaram. Pulau Sagantang lado katiak, tampala tanjuang sungai Nyiang, tampak andale marogoki. Kok kaji balung basawit, kok tambo balung basiko. Ulah gerang maniti riak, ambai-ambai malabuk pantai sikuku pulang ke Mangaro. Bintang Kumarau Komaribi, bintang tujuh colang gadang, bintang Kumarau colang tabi. Lah gadang datuk perpatian dan sabatang lah pandai jo mengaji. Lah tahu sah jo bata siang ihala jo haram. Nan hala dihalakanyo, nan haram diharamkanyo. Singolah tabang ke lautan tinggal labari jo balabe. Kena mencari hukum Allah siang jo malam dipaduo hati nak usah memulakan. Karukui babunyi malam marenjang kapak sabalah, batang kui siang jam malam menanti garak dari Allah. Tumbuh wajah serupa nangko, anau di kepala koto enggeran anggang panjang paruah. Lah tiba orang semanduk kamamikua umanai ke pitaruah. Balah pitaruah baliau nantur. Kakari pamaga adai katuke pamanih jalan dalam baradai pulau. Korancak rata tangannya panjang di bawah kamangarik sikit di bawah kamauleh. Korancak rata lidahnya kusui di bawah kamanyalasai karo di bawah badannya. Dia Allah bersifat kadim, manusia bersifat kilaf. Kok manaruh kilaf cukup lapai. Kok sasik basapo tadorang basinta sipi bakatangan ikolang undiang pulang pakai sayo bana itu ku sawananya kok. Sepanjang panitan aku nang katangah pilih kuang baris coba labin di kanduang adai di pusako lah di dalam cupak jurantang. Tapi semantang pun baik itu bah Joko disayu gayuang baru nambah sambut kato baru nambah jawab tantangan kandak kamambari pinta mapalakuan. Dek kerana duduk lain menantu pai dia dua pulang di tanyon sipai menanti malangku. Yo lah sampai ko. Bilanglah enggak pakai aku juga. Yo di balah batuang tiga balah sumbiang baliwang tiga jari sambah dian juang jolidah barang nang gawa diampuni. Karena Allah kata mau pakai jo mulut nan mani jo hati nan suci lai maaf dipinta jo bana aku di dalam. Yo banang. Artinya nama jadi bana pulau diangku dia te dua nombor rokok dia te tagak nombor pusu diko diangku gayuang baru nombor sambut kato baru nombor jawab. Badi biang nang kacabiak diganti ang kabutui dikandak nang kamambari dipinta nang kapalakuan. Kerana kita lain duduk kanan tua nak disampuian paruah kanan tinggi disandan batang kanan gadang pai nak dia duan pulang nak ditanyuan sipai mananti malah sayo mana betul. Sawananya kok. Sapat jam buang kabanaran angku nantun nyato lalu bak di banang batuak dimakan siku-siku. Kurang tak ada kapan ukuak sentiang tak ada kapan bilai panahnya dibawa lalu. Lalunya di kajian sado itu jalan tarantang kabaturui cepat tatagak kabaisi lembago tercakah kadituang. InsyaAllah saya nanti ko. Sampai ko. Bilanglah ko. Yo. Sepanjang kebenaran aku nang katangah ndak diulang bak menyapuh ndak dibalik bak memanggang jauh saja dia siangan. Nang jadi jauh latu kini jatih kandak kuliah pinta balaku pai dia duan pulang ditanyuan sipai menanti malangku. InsyaAllah saya nanti saya laluan. Yo. Aku datuk tebaga batua bubu pakai aku bana di tibuan. Sapiak sembah jepanitahan tarati jemaah jenih menyembah kepada Allah berselawat kepada Nabi lain maaf kita jobana aku di jalan. Artinya bana kali tibuan kabake aku dinan wakatu ikut kini. Bah Joko disayu gayuang baru nambah sambut kato baru nambah jawab. Tantangan kandak kamambari pinta mempalakuan ikola bana pulang kabake aku. Bilanglah ko. Yo tantangan sembah di kita tarati demi jadi hendak sopan sembah menyembah kepada Allah sambil mengikut kata Rasul. Nah menurut dia dikatakan lain mau kita coba nak berjalan. Yo banang. Artinya nama jadi bana pulau dia aku dia tadi buat nombor rokok teh tagak nombor pusu. Baji kok dia aku gayuang baru nama sambut kato baru nama jawab. Bari kan nak kamambari kita empalakuan ikola bana tibun kawakian bawa bana. Sawananya ko. Sepanjang kebenaran aku nang katangah lari ipong bari di balapeh di kaliwang dari pusat sekolah di dalam cepat digantang. Lalu muri kajian sorry itu kok dia kesana lainnya datang gayuang takana sambut ibu kato bari dijawab. Tapi semantang pun bayi itu baban suram dia soba bulik di baban baru batigo di payuan. Nah buat dia buat jalan bayu tagak bakatu bamola supaya menanti malam. Lah sampai ko. Kabak yang punya. Sapiak sambah jepanitahan tarati jemaah jelih menyembah kepada Allah berselawat kepada Nabi lain maaf dipinta jemana aku di jalan. Artinya nan jadi bana pulau diangku dinan wakatu ikut ini. Bah Joko diangku date sandang lainnya ukuran cukup bilangan sampai yo malah datang gayung tekan sambut tibu katu tadi dijawab.
Namun bahasa lain kini dek karano duduk samparan lapiat tagak sabi de banduet baban surang babulei baban duo batigo di payuan nak diambil duduk bayu tagak bakato mengolah sifat menanti malah sayo wana itu Sebenarnya tu. sepanjang kebenaran nang kunang katangah di lingkuang bari coba labih di kanduang ada yang dipusako lah di dalam coba digantang. Lalu nyurunyanan sado itu antara kita juangku jalan terantang kabaturi coba tatagak kabaisi insyaallah saya nanti go bilang Allah yo dari Makkah ke Madinah ikut imam dan berampek dahulu kata bastinah kemudian masih capek saja atau gitu yo lalu dia masih capek kata hendak mudah pinta balaku insyaallah abo payon nanti go insyaallah saya nanti go laluan yo aku Datuk Jindo sayo kabake aku perjuangan kemudian yo tantang sambah dititah taratik jubu jilih lelo sopan sambah menyembah kepada Allah sabung mengikut kata Rasul lah menurut agak dipatuh lain maaf dipinta jobana yo bana aku artinya nama jadi bana puro dia bo dia dua nombor rokok dia tagak nombor kusul sepihak perulian itu tadi panik menjadi parantian patang lah menjadi pemalaman masa wajah amur buat jalan bayu tagak bakato pemulah buat jalan lah bapak Iwan tagak bakato lah pemulahan di dalam nantun lah dapat boleh nasa dia pikir nasa licak aluran gayong menyambut kata menjawab di kandak membari berita empalakuan di bulian ayah kapamuluh di bulian kato kamu pakai nak diaku tarabitnya pakirin dah bapak nubuyan kita luar nak bapak unian kolah mana tu lah sampai ko kabakian puyo tantangan sambah jo panitahan tarati jo majelih menyembah kepada Allah lain maaf dipinta jo bana ku di jalan aratinya nan jadi bana pulau diangku dinan wakatu iko kini sapihak parundiang kita tadi panik menjadi parantian patang menjadi pemalaman sawajah duduk bayu tagak bakato nambah molah di dalam nantun lah dapik boleh nan sagiliang aluran pipian nan salica boleh aye kapang buluh boleh kato kamu pakai tantangan gayuang menyambut kata menjawab kandak membari pinta mempalakuan rancak di sayo tarabitnya pakirim dak bapiturian pitaruan dak bapaunian pulang maklum pakai sayo bana itu sepanjang kebenaran nang kunang katangah di lingkuang bari coba labih di kanduang ada di pusako lah di dalam coba dia gantang lalu nyurun jangan sado itu disuruh gayuang kabalabih di pulang kata kapakanyo basamu itu insyaallah disamai beliau nama semua selaluan ko aku Datuk Mukuto Yo sayo ko. kabak yang kurun jangan kembali Yo ko. orang elok selendang dunia orang kayo suko dimakan bak dawai laki kakaratih bak ukie laki kapapan bak ukie bak meko-meko ukie sudah ragam tak jadi tak gambar dalam daerah tak kilip dalam pedoman tapi semantang pun baik itu kerana Allah kata mau pakai jomulik mani hati nan suci maaf dipinta jobana aku di jalan artinya ada undiang kadi kembalian di nan wakatu ikut ini sapihak parundiang kita tadi panik menjadi parantian patang menjadi pengalaman sawajah pai maaduan pulang menanyuan di kandak kemambari pinta mempalakuan di dalam nantun ada dapik boleh dan sagibiang aluran pipian dan salicak boleh aye kapang buluh boleh kato kamu pakai tantangan gayuang menyambut kato menjawab kandak membari pinta mempalakuan di sayu juo terapinya baca kok di sayo nan jadi gayuang kasambit kata kajawabnya tantangan di diri marapulai insyaallah sepanjang kandak dibari sepanjang pita di pelakuan kok sasik basapo tak dorong basita sipi baka tangan pulang maklum bagi aku Yo lah sampai ko. bilang Allah Kabaki aku jo. yo Takilek bagai cara minta bayang bagai padoman elang gumilang pado paham lama nuri alua je patuit lai maaf dipinta jabana aku di yo jalan. banang Artinya nama jadi pada pulau diangku dia teh duduk nama rokok dia teh tagak nama pusu sepihak perundangan kita tadi panik jadi parantian petang jadi pemalaman. Bajiko diangku tarago pai maduan pulang mananyuan di kandak dan kamambari dipinta dan kamampalakuan. Di dalam nantulah dapat boleh nasa gidiang pipiah nasa lica boleh lah uliah digolongkan pipiah lah uliah dilayangkan. Aluran gayung menyambut kata menjawab kandak membari pinta pelakuan diangku jua tarabitnya. Bajiko diangku di pihak kebenaran saya tadi insyaallah sepanjang kandak dibari sepanjang pinta pelakuan. Lapisan daripada itu pihak diri marapulai kok sasik lai basapu tak dorong lai basita sipi lai bakatangan mana itu benar samana yo sepanjang buah kebenaran aku nantun lah di lingkuang bari jabalabe lah di kaduang ada je pusako lah di dalam cepak jo gantang
Lalu dari kajian sado itu nan dituntut nyato dipandang jalik ialah perundiangan angku dan sepaktanan tu. Dia teh kandak boleh minta balaku. Alhamdulillah lamanya nang dia kami. Yo sama di bawah kemukum. Yo. Aku dah tuat temang gua apa tuah? Buku. Kapake aku salam di tibuan. Sungguh pun aku nan dituntut saruan kami nama samu sumego tumpuan pun tiang syariat adat nama pakai. Nazar kepada isi rumah niniak mamak punjongan salam di sunan salam di tibuan. Artinya salam nan di tibuan maduk kapake aku menyiang tampai nan tumbuh menimbang di tampai nan ado tumbuh serupa iko kini. Pihak di kami si kaji adik angku dilihat langit lah tinggi dipandang bumi lah rendah. Dia teh awang gumawang di jalan angin silang siru. Sadang menambuh nambak kian takana katu nan sajati diturik piman adai di lengwang aluran cupak. Air nak ini kemuaro ikan nak suri ke lautan. Kidek jebayang kita pakai sekian salam nak katangah diharap bunyi nak kembali pulang maklum bagi aku. Sampai tu Dia bilang lah aku. Yo laluan. Batipuah negari gadang 10 anak fotonya diganggam buat tanah data. Jika salah saya berbincang dalam menyusun kata-kata asak diangku kanan bana. Tapi samantang pun baik itu karena Allah kata mufakat jumulik dan manih hati nasuci lain maaf kita jobana jalan. Yo bana aku. Sepanjang pernikahan aku nang katangah tarikh lalabih ba diundang janih lalabih ba dibasuh tarang ba bulan upik alih ba umpam-umpam yang sesudah hujan. Lalu nyuri kajian sarun itu jika di atas sahada alaimu datang gaimu terkena sabit tiba kato tak dijawab. Tapi samantang pun baik itu di bukit timuran angin di kuno tatapan kabut ke sungai Jaloba main ke padang baratang kali. Tapi yang ditikik ujanji ribu diolah di pakai. Sabok lain dua di narapek supaya langkah nak saragam supaya lenggam nak sarayun suto di badang nak satuju. Nak samure ketumbuhan pulang maklum bagian. Yo sampai aku. Kapake aku yo. Laluan Satantangan terati jemujilih kurenah lelo josopan hubungan adai di pabaya tali agamo di patagua. Kokoh sarak berdiri nadata adai pemain jumulik mani hati nasuci lain maaf dipita jobana aku di jalan. Rupanya nan jadi pada pulau di aku maduk kebadan diri aku. Dia teh bilangan cukui atau sampai tiba gayuan tak nak sawit datang katu tadi jawab. Tapi samantang pun baitu antara kita jago lapa umpama orang batukang. Kayu maratiang merah pucuat tukang meraja jolong pandai rumah kadang bacipak 2 potongan kajang nasi sabaka. Sulit nak makan siku-siku bareh nak samo di timbangan rago siku-siku main tinggal senang jago dahulu pulang maklum kapake ambo mana bitu ambo. Di mana ambo nak katangah cucu di langit tempat nyatu gemelang ditipu pandai garang di buni nan di danga di rupo nan diliek mau ku ada teh kayu mau ku ada teh kato menyiang tempat nan tumbuh serupo iko kini. Takut taranggo kabatabang bari tacorel kabapae nak cukui adek juli bago pulang adum bagi aku. Dibilang aku. Yo laluan. Ditiliak tak ada sampah ditimbang dari coa adek tak kilik cepat digantang tabayang bari coba lebih. Lah mandiri kalau cepat lain mau dipinta jomana jalan. Yo bana aku. Artinya lo majadi bana pulau dia aku dia buat nang barokok dia tagak nambah kusuk. Kape sencet jadi bandang tanunan ibunya bako pidian ini ya di mama. Labuhan kapa kabalaya pelang menanti di muaro pulang maklum pada saya bana. Yo bana. Di mana aku nak katangah rundi yang saya cek dan nambah pacik kata sabuah dan nambah ganggang seketik ke dalam yesun yang boleh setangkai tak mampu. Lalu dari kajian sarun itu dan ditutup nyata di pandang jalan yang dapat aku ialah kajian guna sarun itu. Dia teh kandak dia minta balaku insya-Allah ambo payot menanti ku. Salah menanti kau. Bola tu. Sarancaknya. Aku betul ini saja. Iya, abang tu. Aku berdiam di bawah. Laluan tu. Artinya perundian itu timbul ke bagi aku kebisian akadanaran perubahan kalapawan di dalam perlakuan gayung ada sabit atau malam jawab. Bagi gayung kami menyebut ketua menjawab pulang bertanya tentu. Alah sampai dah ku. Yo kabakian ku jo. Sepanjang buah kawan ku nangkap tangah ngade lingkuang bari jebalabeh ikan doang ngadai ibu sakulah di dalam cepat jegantang. Lalunya dikati nan sado tu dia teh hedok nang molopok tagak na pusu ban sudang membuli ban basamu payuan. Dialah kata yang pakai dia ambil rudiangan je kurang spek nanti malam tu. Bilanglah tu. Pas sampai dah tu. Dia kebakian ku je. Dia teh kendaklah boleh minta lapa laku lagi di pelagai bunyi spek nanti malam tu. Bola lon tu.
Kurat tu bapa mertua. Kebahagiaanku perundian di kembalian. Artinya perundian di kembalian kebahagiaanku sepihak perundian kita tadi panik bakih berhenti petang bakih malam. Masa wajah duduk berjalan bayu tagak berkata bermula. Ba'aji kok diambo duduk berjalan lawa payuan tagak berkata lawa pemulahan. Di dalam nantun lah dapat kulit dan sagiliang pipih dan selicak. Isinya boleh nasa giliang pipih dan selicak. Tumpak menyuruh gayung ke balabek kata kepangkannya. Rancak diangku terabitnya jauh pakai bersama itu. Sampai itu Bilanglah aku. Kebahagiaan ku yo. Yo aku. Kata bastinat kemudian masih capek saja. Kalau kita yo aku. Lalu dia masih capek kata kena pilih tingkat balaku. InsyaAllah kamu sore gayung ke balabek kata kepangkannya bersama itu. InsyaAllah disamai di beliau nama sama aku. Sarancaknya aku. Aku Datuk Sinaro. Yo, Bu. Kebahagiaanku perundian kemudian. Laluan. Dinanang sari puaka dipikir palitu hati supakai hati ju jantung budiman mengkai ilmu. Faham bagi siap di dalam batin dalam menulis alwajib patut lain mau dipinta jabana jalan. Yo, benar aku. Artinya nama jadi bana pulau yang mau dete duduk dan baroko dete tagak dan berpusu. Sepihak perundian itu tadi panik menjadi parantian patanglah menjadi pemalaman. Masa wajah ambo duduk jalan bayu tagak bakato bermula. Duduk jalan laba payuan tagak bakato lagi pemulahan. Dalam nantun ada pek boleh dan sagiliang pipih dan salicak. Aluran menyurang gayung ke balabek kato kapangkanyo diambo juo darabitnyo. Baji kok diambo tantang di pihak kebenaran aku tadi. Langkap adai pati rupo dan bago pati tubuh sarupo itu kini. Sejak kecil semula jadi sahitam sumerah kuku lapih ke laut ke daratan. Sampai keluar nanti go di lingkuang lareh dan dua. Adik tertulis mengatakan ugamonan dari Nabi kita hukum arik semua dipaciak umanek semua diganggang. Tapi semantang pun baitu. Dek dan dimukasui ala sekiro sampai dan yama ala sekiro pacah. Antara kita juang pulau bombo lawit di daratan sebagai kapal di parahu. Parahu nak patulak mudiak, pajalang nak patulak mudiak, nak pura nak dulu di haluan. Kilik dibayang kita pakai ulang, aku pakai panah itu panah. Yo, benar aku. Sepanjang panitahan aku nangkat tangah elok lenggang nusantan batapih nyari yang bak biola cino rancak barabak paku capi. Lalu nyuri kajian sarun itu kandak beso dibari pinta beso di palakuan. Tapi semantang pun baik itu sarun kandak dibari pinta di palakuan nama jadi bana perlu diambo dete kepada aku. Dek karena kebuik kapai gunung kapinda kok menangi durah kepanihan kalau bana pun berjemu. Yo, lah sampai dah aku. Bilang aku. Kawakai aku juga. Yo. Ada inangku muaro aka ilmu talago paham sopan santun bungo budi. Kasinan rang cadiak bagu balu kasinan nabijak bapiduman. Mencari mungkin jopat duit menimbang sunai joparalu baitu orang tua babi tua. Jomuluit mani hati na suci lai maaf dipinta jobana aku di jalan. Rupanya nan jadi bana pulau di aku maduk kebadan diri aku. Sepihak perundian kita tadi panik nan jadi parantian petang nan jadi pemalaman. Sawajah duduk jalan bayu tagak bakato bermula. Baik kok di aku duduk berjalan lah papayuan tagak bakato ala pemulahan. Di dalam nantun lah dapat boleh nan saginya pipiah nan salicak. Boleh air ke pemuluh boleh kato kamu pakai di gayuang kamu nyambut di kato kamu jawab kandak memberi pinta mempalakuan aku juga malaluan. Baik kok dia aku nak jadi gayuang sambil kato jawabnya. Kandak biasa babari pinta biasa bapalakuan. Tapi semantang pun baik tu ko antaro kita jual gula ba umpama orang menunggu. Ayat nayak kinci bagai liang tumpi batumpi menje alu lalu luah jamu yang dilasuang diindang di tepi tarik babisa atas jobare. Namun batunya lagi ni balik kali bawa pulang dadak ketinggalan dahulu usua jo ibu ka bacarai pulang maklum ka pakai abu bana betu aku. Sepanjang kebenaran nangkun nangkat tengah di dangan lah bayak bunyi dipandang lain rupo. Tapi semantang pun baitu antara kita jago laba umpama orang menjahit. Diguntiang kain dijahitan mesin diduit roda bagai liang antak manikam jarum pinjahit banang bagali kasih koci. Baju sudah benang dipuntui ukuran sesuai pada tubuh. Lapuih matu dia memandang kini lah patui ditanggai pulang belum pakai aku. Sampai aku. Nak aku. Kebahagiaan ku yo. Yo laluan. Koto kapal koto baik tujuh orang sebuian. Ya tok langit tu bicara bumi nak tidak ketirisan. Cukup dari lari banyak dimulik nama ni jual hati na suci lain mau dipinta jobana di jalan. Yo benar. Rupanya nama jadi bana pulau dia aku dia tiru dua nombor rokok dia teh tagak nombor pusu. Antara kita jual gula babu kayu gadang di tengah koto buah babu bola be. Jika lari saudara masak dan muru Allah kegantinya ikolah bana ti buat kebahagiaan bawa bana itu bana. Yo benar.
Di mana aku nak tengah mulik manih telempong kato basogaya bulu di bibir dalam cupak dan piawai ada mana mau sapan santun. Lalu dari kajian sarun itu sepanjang kandak dibari sepanjang pinta di pelakuan. Lain dilapih aku je mulik dan manih di hati na suci. Kami nak tinggal diberi maaf kalau apa nanti pemakai. Dan lain di mana aku nak tengah ada dulang pak banyak puah di balik pemanggang jawabnya saja dia siangan. Dan lain kejadi jawabnya dapur kini dia teh kandak ada boleh tegak banyak perut lain kan. Ketampi tagak temu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.